Good afternoon mga labs. Hugas ka sa mga labs. Tagang hugason. Hugas ta kay naguman ani magluto tag panihapon. Gabi mga labs. Gabi katog na ho kay kapoy sa dagat. Pag-abot sa balay nagsayaw-sayaw. Pagkabuntag gipukaw ko sa damgo mga labs. Nindot kaya kong damgo daghan ko no kong kwarta 1.5 million good mga labs. Imagine ning magdamgo ta og daghan tag kwarta. Oy kay murag ag kayo yung dughan ba kinadaghan nag kwarta ho kong gisud og eco bag nga moto nga nakamata ko kay natinga ko sa damgo kay pag ihap daw na ko sa akong 1.5 million nakwangan og 1 million iyon ko na kog ikawatan mo siguro ni akong kwarta nakatuod man tingali sa hong gibutangan nga na po si kuno kong panuli mga labs sa aho ang damgo sa akong kwarta. Ito mga labs nakamata ko pag ando pa di ay kay damgo raman di ay di man di tinuod. Siso ding wa tay kwarta kay magdamgo na nun tagdaghan tag kwarta binali no tungod sa wa kay kwarta ay mag-agi mong idamgo daghan tag kwarta nga pero lami no puginga na tong damgo mga labs no kakay sa hadlok kaya ka na magdamgo kag hadlok lain man pero magdamgo kag magdahan kag kwarta maghayahay kaayo mga labs ay imong kato tog hayahay imong dughan kay abay perting daghan ang kwarta imong damgo nga gisod na nimog ikubag kadaghan nya pag ando ra dayto damgo ra dayto pero okay lang kay di man hago ning magdamgo ka og hadlo kay imong dughan nga nagmata kay murag bugat kanang lami atong damgo nga murag nalipay ka kay daghan ta kwarta nagmata pud nimo imong dughan gaan kira o kira bisag di tinuod no na nga kining hago day nga matog magdamgo ta bisag unsa na lay mo create sa tong hunahuna na nga damgo manang uban nga og kapoy ang tog ug magdamgo hadlok manang urongon kay hadlok man ang ilahang damgo matong damgo kay kwarta man di ko hadlok pero pag mata lang nato abi na tog tinuod di man da ito alam mo ot paning magdamgo ta na tog mga labs no kay mag-imagine ta nakadamgo magpatuoy ngawa man ko maghuna-huna kalit ra magsod sa atong hunahuna sa damgo na nga ingon po ang akong bana binali hinauna kani ko na magdamgo kwarta wajud hinoy kwarta mura pug tinuod kay increases maron sa among negosyo kay may habang wajud mi kwarta kung mura pug tinuod no nasakto pug kaana no kay nagdamgo og kwarta wa man hinoy kwarta pero okay lang kay di man hadlok ang damgo okay ra na bahala way kwarta tinuod basta kay di hadlok ang damgo kay hadlok naurong ka oroy ta hadlok pod no ana nga okay ra magdamgo ka og kwarta nga di tinuod na palaw ta kay di man hadlok atong damgo mura man tag nalipay sa atong damgo kay daghan tag kwarta pero gipalipay ra ta karidot di ito tinuod pag mata ani mga labs hugas
Kaya kining nanay ta mga labs, hindi pwede nga di ta lihok. Bisan imong lawas o kapoy. Lihok jud ta kay ato ang trabahoon. Lara po'y paghugas, dali raman po ng mga hugas mga labs. Bahalag dahil hugasun basta kay naalay tubig. Di ko maproblema. Ang haguan katong manghugas nga walay tubig kay di jud ko ganahan manghugas anang way tubig kay kapuyan ko. Kanina ni tubig bahalag daghan ang hugason. Okay ra kay dali raman na kay na may tubig. Kay na may tubig. Naghuman ani magluto na ko og para panihapon. Thank you for watching.